bahay kubo. Meron dito sitaw, talong, okra, mani, patola, kamote, sili, sigarilyas. Kompleto na kahit kaunti lang ang lupa. Puno naman ang tanim. Yan. Shout out sa inyo. Shout out, shout out. Kompleto ka na pa rin ito eh. Ay, sugo, ay sugo. Salamat, sugo. Sari. Tanim ka kuya, sintamas. Meron dyan.